Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр йӕ ног сезон байгом кодта спектакль «Хӕхты уынӕрӕй». Спектакль уагъд ӕрцыд августы хӕстӕ ӕфтӕс азы кӕй рацыд, уыцы бонмӕ. Кӕд сӕ ӕвдыст цӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕззау бонтӕ, уӕддӕр сӕ ахӕссӕн ис гуырдзиаг-ирон хӕсты факттӕм дӕр. Уӕдӕ ӕнамонд бинонты хъысмӕт бынтондӕр ницӕмӕ хицӕн кӕны 2010 азы бинонты хъысмӕтӕй. Дзӕбӕх спектакль хӕсты уынаффӕй нӕ. Абон уый дыккаг премьерон ӕрвдыст Фыдыбӕстӕйы хӕсты тыххӕй цӕуы, ӕмӕ ахӕм хуызы бабаста нӕхи Фыдыбӕстӕйы хӕстимӕ. Хӕст хӕст у, ӕвӕццӕджы нӕ фыдтӕ, нӕ фыдыфыдтӕ хъуамӕ асхӕста нӕхӕдӕг, нӕ фыдтӕ кӕмӕндӕр. Режиссер Джелиты Хъазбег сӕвӕрдта спектакль Виктор Розовы фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ. Мамиты Григорий бахахх кодта, зӕгъгӕ, сфӕнд кодтой сезоны байгом ахӕм ахсджиаг бонӕн снывонд кӕнын. Ӕвдыст дзы цӕуынц ӕфсӕддон цаутӕ, кӕцытӕ нӕ ахуыр кӕнынц ивгъуыдӕн кад кӕнын ӕмӕ нӕ абоны хъахъхъӕнджытӕй бузныг уӕвын. Спектакль у хӕсты тыххӕй цӕуы, рӕсугъд спектакль у. Нисчи худӕн, худӕг бынаты дӕр, афтӕ нӕ мӕ абон ахӕм бон у ӕмӕ худын нӕй гӕнӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ худдӕр хъуамӕ равдисӕм, ӕмӕ уымӕй бӕрӕг у Дженис, ӕмӕ кӕй сӕрӕм, кӕй нӕ нӕ бон кӕй у худын ӕмӕ сӕрын дарддӕр. Спектаклы билеттӕ цӕхсай фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уыдзысты, уыдон арвитдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг ӕфсӕддонтӕн баххуыс кӕнынӕн. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон.